Саха сирин быыһыыр сулууспатын үлэһиттэрэ ураты экспедицияҕа туруннулар. Бэҕэһээ Охотскайтан саҕаламмыт сырыыны Россоюз Спас Саха сиринээҕи салаата уонна республика правительствота көҕүлээтилэр, Нуучча географическай уопсастыбата өйөөтө. Охотскайтан экспедиция кыттааччылара маҥнай 3000 километры хайа өрүстэринэн ааһан Өймөкөөнүнэн Русская Устье нэһилиэккэ тиийэ кэлиэхтээхтэр. Экспедицияҕа бэлэмнэнии сыл аҥаранниттан саҕаламмыт, кыттааччылар бары уустук сүүмэрдээһини ааһан талыллыбыттар уонна бу кэм иһигэр өрүскэ анал дьарыгы ааспыттар. Манна быыһааччылар наукаҕа туһалаах араас хабааннаах үлэни ыытыахтара. Чинчийэр бөлөҕү МГУ географическай факультетын магистрана Михаил Другов салайар. Бу экспедиция кыттааччыларыгар алта институт географияны үөрэтиигэ, флораны, фаунаны сиһилии чинчийиигэ бэйэлэрин сорудахтарын биэрбиттэр. Барыта уһурулла сылдьар. Ханна километрга хантан ыларбыт боруобаны эҥин. Уонна мерлочиктар эмиэ икки өттүттэн көрөөрү гыналлар эти маршруты. Ону икки океан икки эрдэ буолла. Ону ледниктэр хантан үөскүүллэрин диэн биллибэккэ сылдьар эбит. Хайа өттүттэн хаар кэлэри Тихий океан дуу, Хоту муораттан дуу уонна билигин климат уларыйыытыгар туох тоҥ сир температуратын үөрэтэргэ.